أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Louanz pou Allah. Louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi avek ki nou rod led, avek ki nou demann pardon e avek ki nou rod sekour. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou rod proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move. من يهده الله فلا مضل له. Ninport kisannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou personn ki pou kapav egar li. ومن يضلل, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa trouv pou li enn kelkenn, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Selwi ki sertennman finn transmet lemesaz, finn konsey sa oumma la de bann meyer konsey, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport kisannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn perdi. E ninport kisannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer, bann ser ki dan iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie, par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, dan Surah Al-Ahzab, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله, per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour, lafeksion, lerespe ki nou dwa li, nou kreater sa e ver li mem retour. وقولوا قولا سديدا. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne dan verse Quran, li dir, e kan zot koze, koz bann parol ki bon, bann parol ki vre, bann parol ki zis, يصلح لكم أعمالكم. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa verse la, li promet nou de faver kan nou koz bann bon parol. Premie, se ki li pou fer nou bann amal vinn bon. ويغفر لكم ذنوبكم. Deziem faver ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou kan nou pe koz bann bon parol, se ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki li pou pardonn nou nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, e Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa verse Quran la par dir, ninport kisannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما. Sertennman, li finn fer enn gran reisit, li finn fer enn gran viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, meyer parol, se parol ki trouv dan Allah subhanahu wa ta'ala so kitab, so liv, Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav gagne, se gidans atraver nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها, e parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdathat, se bann inovasion, وكل محدثة بدعة, e tou bann inovasion li pa amenn ver nanye, exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din, وكل بدعة ضلالة, e tou bid'a li pa amenn ver nanye, exsepte ver dalala, ver legarman, وكل ضلالة في النار. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li terminn sa hadis la par dir, tou bann kiksoz dalala, legarman, li pa amenn ver nanye, exsepte ver dife lanfer. Vwala, bann nou mesaz pou azordi. Touzour, فلك الحمد ولك الشكر, louanz a Allah, remersiman a li, ki finn reyni nou la, dan sa mwa beni de Ramadan la. E touzour avan nou koumanse, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, dan tou kapasite ki apartenir a li. Parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li, ki et mansione dan Soura 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver mo lestoma, ويسر لي أمري, fasilit mo tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena dan mo lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Nou salie zot pou lintervansion dozordi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E touzour, an seki konsern mwa Ramadan, mo krwar zot arsi tann li, petet zot mem konn li par ker, ayat Quran ki fer mansion de sa mwa Ramadan la, dan Quran, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, كتب عليكم الصيام. siyam, nou finn preskrir siyam pou zot. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, parey kouma nou finn preskrir li, sa siyam la, lor bann ki ti avan zot, setadir nou pa bann premie ki ti gagn siyam, avan nou, ena boukou pep avan nou ki finn gagn siyam parey. La'allakum, enn sel rezon, la'allakum tattaqun, afin ki gagn taqwa. Afin ki gagn taqwa. Mintnan, si nou get nou sitiasion, mwa avek ou ansam, selwi ki pe koze pa pli bon, les années se suivent et se ressemblent. Bann Ramadan osi pe pase e pe resanble. Tou le lane, mem rangin, tou le lane, mem sitiasion. E apre Ramadan, li retourn parey. Dan mo lavi, dan zot lavi, li koumsa. Pena sanzman. Ou, ant gime, pena gro sanzman dan nou lavi. Nou res parey. Lerla lakestion se poz, konbien tan nou roul koumsa? E sa frwi ki mo sipoze rekolte apre mo Ramadan la, eski mo pe gagn li? Sa frwi la, taqwa, enn lamour pou Allah, enn lafreyer pou Allah. Selon bann oulama ki finn donn bann diferan definision, enn fwa Omar al-Khattab, radiyallahu anhu, dir avek enn sahabi, Saad ibn Muaz, si mo pa fer erer, li dir li, "Ey Saad," e li deziem khalifa de Lislam a lepok la, li dir li, "Ey Saad, ma taqwa? Ki ete taqwa?" Li, Amir al-Mu'minin, Saad dir li, "Ya Amir al-Mu'minin, eski to'nn deza pas dan enn sime kot de kote ena pikan? Eski to'nn deza pas dan enn sime kot de kote ena pikan?" Omar al-Khattab, radiyallahu anhu, dir, "Wi, mo'nn deza pase." Li dir, "Me kouma to marse? Eski to mars lib, ouswa kouma to marse? Dekrir mwa kouma to marse." Omar dir, "Be mo ramas mo de kote linz, mo marse, e mo pran prekosion pou ki mo linz pikan pa pik ladan, pa desir li, ni pik mwa." Saad ibn Muaz dir, "Hada taqwa." Sa taqwa. Toulezour dan nou lavi, kan nou pe marse dan sa lemond la, ena pikan de tou par. E nou pe bizin pran prekosion sak moman, sak instan de nou lavi, parski nou ena enn lennmi ki apel Shaitan, ki dir avek Allah dan Koran, ki mo pe vey zot, e mo pou atak zot divan, deryer, si lekote, dan tou direksion mo pou atak zot. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa mem Koran la, li dir nou, pran gard de enn lennmi ki pe get twa depi enn plas kot twa to pa pe trouv li. Eski ou trouv Shaitan? Zot pe dir, trouv Shaitan? Pa trouve. Eski li, li trouv nou? Wi. Si mo dir ou koumsa la, mo pe sot deor lor sime la, ou pa pas anba pon la, ena enn boug pe atann ou avek dibwa. Ki ou dir, mo pou ale, swa ou sanz sime, ouswa ou pran de dibwa, ou ale, ouswa pran fizi, ou ale. Ou pa al koumsa mem, enn boug pe atann mwa avek dibwa laba. Ki mo pou al amenn vit la? Non, swa mo tourn enn pe laba, vini. Ena enn dife, bizin aranze pou kas. Ou pran ranfor, ou ale. Ki nou pe fer konsernan Shaitan? Allah pe dir nou dan Koran ki li pe get twa, li pe vey twa depi enn plas kot twa to pa pe get li, to pa pe trouv li. Zordi nou pa pe pran kont. Tou le lane, nou iman pe efrite, pe ale mem. Get bien, bann frer. Kan Ramadan fini, nou santi nou soulaze. Vre pa vre? Ah, Ramadan fini. Nou santi nou soulaze. Tarawih fini, soulaze. Pena pou lev boner gramatin fer sehri, soulaze. E mwa, mo kalkil enn hadis kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Dan Ramadan, Allah anprizonn bann gro sheytan, ansenn zot, zet zot dan fon lamer. Zour Eid larg zot. Zour Eid large. Me nou isi, koumadir kelkepar, nou santi nou libere zour Eid. Mo pa pe dir nou sheytan, hein. Non, mo pe dir zis ki sa santiman la, eski samem santiman nou bizin ena zour Eid? Sa santiman nou libere la, me li pe resanble etranzman bann sheytan ki'nn ansene, inn zet dan lamer. Nou get parmi bann sahaba, Omar al-Khattab limem, radiyallahu anhu. Omar al-Khattab, radiyallahu anhu, zour Eid, li pe plore. Zour Eid, li pe plore. E kalkil bien sa nou pe koze la, hein. Omar al-Khattab, parmi le 10 sahaba ki dan so vivan lor later, inn gagn promes Jannah. Omar al-Khattab. Selwi ki kan li marse dan enn sime, sheytan ki fer? Kas pikan. Li branse, li sanz sime. Pa nou sa, hein? Omar al-Khattab. Garanti Jannat, sheytan sanz sime kan trouv li. E trwaziem, mansione Lakoran. Omar al-Khattab. Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn bann sahaba, sirtou bann ki ti partisip dan lager Badr, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Radiyallahu anhum wa radu anhu." Allah inn satisfe avek zot, e zot finn satisfe avek Allah. Sa ki kan nou koz enn sahaba, nou oblize azout radiyallahu anhu. Parski Allah inn azoute, Allah inn satisfe avek zot. E Allah inn dir dan Koran, Allah inn satisfe avek zot. Li, ki so latitid ete zour Eid, li pe plore. Li pe plore, gro larm. Bann sahaba inn gagn traka. Bann dir li, "E Amirul Muminin, kifer to pe plore? Kifer to pe plore?" Li dir, "Be, mo pa kone si pa mo siyam inn aksepte, si pa mo ibada inn aksepte, mo pa pe kone." Nou, zour Eid la, raz mare, sounami dan masjid. Masjid plore zour Eid. Pran depi fajar ziska aswar. Gramatin manz kot mama, tanto kot belmer. Non? Pourtan kot belmer si ena masjid. Kot mama si ena masjid. Pa trouve. Pa kone si pa tro manze, si pa met dan sijda bef la pou desann, pa kone. Si pa sintir pou ena sans kase, si pa bouton pou kase, pa kone. Si pa met tro zoli linz, sa zoli kraze. Me zour Eid la, nou masakre sa swalat ki nou fer pandan Ramadan. Zour Eid la. Seki extraordiner avek sa, seki lane answit pou revinn parey. Masjid pou replin pou Ramadan, apre Ramadan, revinn ankor. Lerla nou poz kestion, "La'allakum tattaqun", eski inn gagn taqwa? Ki'nn gagn taqwa? Ouswa fransman, manz tekwa, gagn tekwa? Pa kone. Parski resanble etranzman a tekwa. Parski apre Ramadan, vinn la. Get nou swalat mem. Get nou swalat mem. Toulezour nou vinn swalat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, met zot pli zoli linz e met zot pli bon parfin. Met zot pli zoli linz e met zot pli bon parfin. Non. Mo pa trouv pli zoli linz. Al maryaz, wi. Sey met sa linz la, al maryaz ar madam. Ki dir ou? Ki kouma Djangli, kouma to al la? Ou dir, ou pa kare kare, enn tel fini gagn lakoze la. Ki kouma Djangli, kouma to al la? Me dimann la, sa me, me sa linz la ki to mete pandan sa. Non? E kisannla ena pli merit pou met pli zoli linz? Maryaz ouswa swalat? Non? Ou trouve nou pli vie t-shirt, nou pli vie linz, sa nou mete pou nou vinn swalat. Maryaz, pou dimoun gete, Sa, nou met nou pli zoli linz, nou met nou pli bon parfin. Labarb mem drese, tir tre kare, tou prop. Kouma? Nou pe vinn devan Allah. Nou pran enn sahaba ankor so lavi, pou zot konpran lefe taqwa nou bann dimoun. Ali radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Letan li pe fer woudou, letan li pe fer woudou, li pe vinn blan, li pe vinn livid, li pe detin. Bann la dir li, "E Ali, ki pe ariv twa? To malad?" Li dir, "Non, mo pe al la, mo pe al dibout divan Allah la." Li pe al dibout divan Allah, li pe vinn livid. Kifer? Lafreyer pe trap li. Khawfillah pe trap li. Li gagn traka, li pe al dibout divan Allah, let siprem de sa lemond la. Li pe al dibout divan Allah. Nou, pe vini la, nou pe blage, Liverpool, Manchester, pou rantre ziska dan masjid la, koze mem, koze mem, koze mem. Parfwa, ou antre dan waswala, met enn dialog, namaz fini koumanse. Roule, me les li, li alon sa, imam la, fatig dimoun sa. Kan li al dan roukou, lerla nou pa trap li. Roule. Si nou mank enn namaz, enn salat, kan nou manke, sink qiraat pese. Sink qiraat pese. Enn qiraat pese ekivo a trwa fwa montagn Uhud. Bann ki inn al Hajj, inn sertennman bizin vizite montagn Uhud. Apepre enn sink fwa montagn Bord de Gard, si ou konn montagn Bord de Gard. Donk, sink fwa trwa, 15 fwa montagn Bord de Gard so pese. Si mo mank enn salat. Nou, nou mank salat, pa ni so ni frwa. E, me korek, apre nou ranplas li. Dan travay, mo travay laba minister lozman. Boukou frer, boukou bann ser, pourtan, ena bann ti kwin, ena bann ti plas ki fer, mem li lor leskalie, ena so mousalla, ena tou, kapav fer sa. Pa fer. Pa fer. Li pou ranplase, fer li kaza. Eski ena salat kaza dan Islam? Pena. Enn soura ki zot bien kone, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fawailun lil musallin." Malediksion Allah, koler Allah, wail Allah lor enn musalli. Enn musalli, se enn kikenn ki fer sink fwa salat regilierman. Sa ki apel musalli. Kifer Allah so koler lor li? "Alladhina hum an salatihim sahun." Enn ki konsernan so salat, li neglizan. So ler salat, li neglizan. Salat pa fer par package sa. Allah, plizier plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, fer salat a so bann ler preskri. Ena bann ler pou fer salat. Pa kan mo anvi, pa kan mo gagn letan. Ena dimoun ki dir, "Mo travay, ba, dan travay mo pa gagn ler salat. Dan travay mo pa gagn jouma." Kite, ba. Kite, tou bann oulama inanim lor la. Si ou ena enn travay ki pa pe permet ou fer sa salat la, kit travay la. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala ki Ar-Razzaq. Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Razzaq, limem ki nouri. Pa ou travay ki nouri ou, ni nouri ou madam, ni nouri ou zanfan. Wi, kitfwa ou pou al bat beton, ou bizin fer enn tigit zefor plis, ou bizin travay dan biro, ou bizin travay dan karo, anfin non. Dan biro, dan karo, ou gagn lapey. Enn travay, pena travay ki imilian, ou vinn enn travay ki halal. Pena travay ki imilian, li kapav enn tipe pli fatigan. Ou kapav fer enn travay fatigan, me selman li halal. Zordi, konbien bann frer, bann ser pa realize ki vedir linportans enn travay ki halal. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa pe get enn sahaba, enn dan so lepok, enn dimoun, enn bedwin, si mo pa fer erer. Li pe lev so lame, li pe dimann dwa, li pe kriye, "Allah, Allah, Allah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe get sa dimoun la. Li pe lev so lame, li pe kriye Allah, so manze haram, so bwar haram, so linz ki lor li haram. Sa dwa la, mem li pa monte pou al kot Allah. Sa dwa la, mem li pa monte pou al kot Allah. Eski Allah tann li? Wi, Allah tann li. Me Allah zame pa pou reponn so dwa. Kifer? So manze haram, so bwar haram, so linz ki lor li haram. Zordi, nou trouv bann frer, ou mem bann ser, pe travay dan labank. Haram. Pe travay dan lasirans. Haram. Pe travay dan lizinn divin, lizinn labier, labier. Li dir, ou pe pran sofer, ou met plas sofer laba. La hawla wala quwwata. Nou pa realize sa. E nou pran sa kas la, nou amenn manze dan nou lakaz, nou madam manze, nou tifi manze, nou garson manze. Haram. Ena boukou dimoun pe travay, so ler travay, so magazin, li pe travay, masjid pre, li pe tann azan. Li pa ferm so komers pou li al fer swala. Dan sa ler swala la, dir ou la, midi ankor, si li ena enn magazin dan lakapital pou li, ler swala la, li pa ferme. Li travay. Me sa larzan ki li pe travay dan ler swala la, haram. Ki zour la, enn frer vinn get mwa dan biro laba, minister, li dir mwa, "Bay, mo tifi inn sove. Mo tifi pe rod ale avek enn Indou. Mo bann garson inn bat li, li lopital la. Li bizin bat garson Indou la." Mo dir li, "Non. Bizin bat garson Indou la. Non. Mwa, mo bate pou tifi, mwa, mo al fer kaso." Non? Kifer bizin bat garson Indou la? Parski bizin de lame tape pou fer so. Garson la isi kontan, tifi la isi kontan. Kifer ou pa dir mwa bat ou tifi? Kifer ou dir mwa bat garson? E li parmi bann dimoun, nou pa pe fer riba dan dir li, li parmi bann dimoun, parski nou pa pe dir okenn non, ki pe travay dan bann ler swala. Haram, aster ou met haram dan vant ou zanfan. Haram amenn touletan destriksion. Ou trouve ti mama inn tann dir inn tom dan sigaret, inn tom dan ladrog, inn tom dan prostitision, inn tom dan zina, inn tom dan tou kalite malpropte. Kifer? Parski ou papa, ou'nn amenn larzan haram met dan vant ou zanfan. Enn roupi haram ou met dan vant ou zanfan, dan vant ou madam, to ou tar, ou pou tann dir katastrof dan ou lakaz. Zordi, mousalman pe zwe loto, pe zwe lotri, gro gagnot, 40 milion, 50 milion. Gran mersi Allah, sa gouvernman la inn anpes fer piblisite pou loto. Sa ti enn zafer ti pe fer dimoun vinn fou sa. Letan kalkil 50, 60 milion, li vinn fou. Li dir, "Mo met enn ti 10 roupi touzour. Mo met enn ti 50 roupi touzour. Si gagn milion, 4, 5 milion pou masjid." Li finn fer bon lintansion pou donn masjid larzan lotri, larzan loto. Subhanallah. Zordi nou realite, enn de bann dimoun ki ti pli pwisan dan sa lil Moris la, Allah inn fini li. Allah subhanahu wa ta'ala inn fini li, bann frer, an la personn de Dawood Rawal. Bramer Bank, British American Insurance, BAI, Iframac, bann loto halal. Me kan li fer lansman bann nouvo model loto, enn kamarad kafir dan Kan Levier laba dan Plaisance, li dir mwa, "Bay, zame dan mo lavi mo pa'nn trouv otan labwason alkolik ki'nn servi laba, kan pe fer inogirasion sa bann loto la, sa bann nouvo model la. Amenn bann mannkin trwa kar touni pou met laba. E pe servi labwason agogo, labwason alkolik." Zordi, bann ki ti ena par miliar, pou pa dir par triliar. Zis seki lagazet inn deklare, nou'nn kalkil so zakat ki li ti bizin tire, 3 miliar. Setadir 300 000, 3000 milion. 3 miliar so zakat. 3000 milion. Ou krwar mousalman ti bizin al rant dan lamone lintere, al pran apartman NHDC, ti bizin al pran loan labank. Ou kone avek 3000 milion, ou aste terin, ou ranz lakaz, ou vann avek sa bann dimoun mizer la. Ou fer profi. Halal. Ou donn zot fasilite peyman parey kouma NHDC done, parey kouma labank done. Ou vinn miltimiliarder zis ar larzan halal. Non, larzan haram. Lamone fasil gagne. Toulemwa, ou pey lasirans, lasirans vi, lasirans lor lakaz, lasirans kont dife, kont dilo, lasirans kont sa, e lasirans haram. Zordi nou pa realize, bann frer ek bann ser. Tou kiksoz inn vinn fasil. Nou bann mizilman, nou fer namaz. Eski nou pe poz nou kestion toulezour? Be sa fason ki mo pe gagn mo lavi la, halal? Eski seki mo pe met dan vant mo madam, mo zanfan, halal? Dan travay mo pe gagn, mo pe met enn ti zafer dan pos, halal? Mo pe gagn trike dan gouvernman, halal? Konbien kiksoz mo kapav dir ou bann frer, ki zordi inn vinn normal dan lavi tou dimoun. Normal, akseptab dan sosiete. Ou trouv enn tabazi mousalman, li pe vann sigaret. Vann sigaret. E alor, kouma ou kapav vann sigaret? Parfwa de pa, trwa pa ar masjid. Pe vann sigaret. Al gete, non, korek, sa va. Mousalman mem ki vinn aste pli boukou. Ala so rezon, man. Mousalman mem ki vinn aste pli boukou. Ba, si ou pa vann sigaret, e kot li pa pran sigaret la, li pran tou so bann lezot kiksoz. Sigaret la, bizin met la, lerla zot vini. Non. Ibrahim alayhi salam, kan Allah ti dir li prese dan Makka, li dir, be la, dezer. Allah dir li, non, twa to rol prese, mwa mo rol amenn dimoun. Zordi, nou ena 4 a 5 milion dimoun zis pou Hajj. La dan Ramadan la, ankor plis dimoun ki sa ankor. Gete, gete Arab sa, olie pou al met bann chaîne codée pou get football, pou get sa. Ou met kanal satelit, ou met sipa ki chaîne. Met Arabsat kot ou. Ou gagn Makka an direk 24 lor 24. Ou gagn Madina an direk 24 lor 24. Ena boukou bann chaîne edikatif ki ou kapav aprann. Ena boukou bann sheikh pe koze lor bann chaîne la. Kot ou kapav gagn ledikasion din, viv dan enn milie korek. Letan ou get Kaaba, ou get sa tawaf la, pe ale, pe ale. Kan ou fini fer swiv tarawi isi, kan ou rant lakaz, ena 1 er tan dekalaz ant nou avek Larabi. Aster bann la pe koumans tarawi. Ou gagn letan, ou get li lor televizion. E seki zoli, si ou get Madina, pe tradwir an franse, si ou get Makka, pe tradwir an angle. Savedir kan ayat Koran la pe lir, ou pe ekoute, ou gagn rekonpans, e anmemtan, ou pe get so tradiksion. Ki vedir sa bann ayat Koran la? Seki ou fek tande avek imam la, ou reget li parey la. Parski preske mem zafer, e preske mem kantite pe lir toulezour. Sa pa interes nou, nou'nn ariv sa laz la, pou nou kone, me nou Rab ki'nn dir nou, inn avoy nou enn mesaz, Al-Quran, 1436 bann ane de sela, enn mesaz depi Allah, zame inn sanze, enn virgil pa'nn sanze ladan, enn apostrof pa'nn sanze ladan. Pa interes mwa kone, me ki Allah inn dir mwa, e Allah inn dir mwa, hudan linnas, hudan lil muttaqin. Mwa, mo'nn lir liv angle, franse, biolozi, simi, fizik, matematik, volim koumsa, papa. Laservel mem inn epe ar bann liv la. Kouma ou al prezant dan tribinal Allah? Ou al dir, me pa ti gagn letan, to kone? To kone twa, pa ti gagn letan. Pa ti gagn letan. Lekor pou mwa, Allah. Lavi pou mwa, Allah. Poumon ki to pe respire pou mwa. Ler ki to pe respire pou mwa. Later lor ki to pe viv pou mwa. Rizk ki mo pe donn twa, mwa. E mo'nn fer twa kone ki to bizin retourn ver mwa. To pankor gagn letan lir Koran? Bann frer, nou pe viv dan enn lemond katastrofik. Ki zour la, nou gagn mayat pre ar masjid. Dan Roche Brune, zot dir deryer masjid. kelkepar avek masinn. Enn dayer, enn kamarad telefonn mwa, dokter, enn fami mor tel plas, ou ti kapav gagn li, fer so kafan. Korek, pena problem. Letan mo al laba, mo dir, be sa lakaz la. Mo pa ti kone mem mousalman res la. Mo mem pa kone, bann responsab dan landrwa, mo mem pa kone mem mousalman res la. Pa bizin al pli lwin. Semenn davan, semenn dernie ouswa semenn davan. Dir mwa, zot tande ti ena enn kala ti mor dan so flat, Lari Defors, si mo pa fer erer. Lari Dauphine. Ou kone kouma kala ti apele? Katidja. Inn dekouver li boukou zour apre so lamor. Savedir lekor inn fini koumans pouri, dekonpoze. Kisannla ki'nn dekouver li, bann frer ek bann ser? Kisannla? So bann zanfan. Kan inn dekouver li, ti so laniverser sa zour la. Al lir dan lagazet. Alor, ou pou zot vinn dir, "Bon aniverser, mama." Garson avek tifi, bann zanfan vinn fer li, swet li bon aniverser. Lerla inn al dekouver mama inn fini mor, mama pe pouri dan lakaz. E mo bien dir ou la, Katidja. Savedir nou bann mem. Mazine bann frer. Dan lel gos la, nou trouv deza bann frer ki ase vie, dan isi inpe zenn. Ou kone ou zanfan ki tou. Ou kone kalite zenerasion pe monte la. Kone, ena tifi, ena zot paran, ena mwa, get garson pou zot. Gete, ena enn bon garson, bon fami. Premie kiksoz ki lafami kote tifi dimande, eski pou res ansam avek so mama, papa, avek so boper, belmer? Bann la dir wi. Lakaz la, kouma dir sato, kouma dir ou la, hein? Li pou ena so lasam, so lakwizinn, pou ena so zafer pou li la, li pou ena so apartman pou li la. Me li pou gagn koneksion avek so boper, so belmer, ki res dan mem lakaz, kapav enn anba, enn lao, koumsa. Bann la dir non. Res ar boper, belmer, non. Les li bay, me sa drop demann la. Drop, wi, drop. Nou pa kontan. Les li, si ou gagn lot ki pou al viv separe. Mwa, mo met demann laba. Pou al viv separe. Me sa mama, papa la ki deza pouritir sa. Ki pou fer, al leve met dan, leve met dan apartman pou mor, kouma Khadija mor? Sa enn tou ki nou dir dan sa enn la? Non, man. Zordi nou lavi, nou zanfan nepli pa pe desanti nou. Wi, nou donn ledikasion nou zanfan. Nou fer li gradie, nou fer li vinn inzenier, dokter, avoka, noter. Ale, enn home dan Kan Diab laba. Super lux. Enn home dan Kan Diab laba. Ale, al gete. Kisannla ki so bann fami laba? Kan vinn vie, kouma dir, nepli kapav get ou paran, nepli kapav get ou mama, nepli kapav get ou papa. Sa enn mama, papa ki'nn get twa, ki'nn grandi twa, ki'nn donn twa ledikasion, ki'nn signe met later lakaz lor to nom, apre to lev li, to al fret li dan home laba. Sa nou realite, bann frer. Mo pe dir pou nou, pa pou kafar, mo pe dir ou la, pa Jean-Claude, pa Baboudji, nanye, mo pe dir ou la. Pou nou. Nou dinn pe deklin, pe ale mem. Ramadan pas ar nou, pa pas ar nou, roule mem. Kan ou vinn vie, nouri lafreyer, mo zanfan pou gard mwa, ouswa mo zanfan pou rezet mwa? Kone konbien zanfan pe bengn zot paran, pe netway zot paran, pe sanz zot kous, pe Pe kraz manze, pe fer vinn pire, pe fer manze. Allah donn zot Jannah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li pe mont lor minbar, li fer trwa kout amin. Trwa kout amin, enn ladan. Jibril alayhi salam pe dimann drwa, li, li pe fer amin. Bann dimann li, "Ya Rasoul Allah, me kifer to fer amin? Zame to pa abitie koumsa." Li dir, "Jibril ti pe dimann drwa. Jibril ti pe dimann drwa. Mwa, mo dir amin." Enn parmi selwi ki zwenn so bann paran dan vie laz e ki li pa'nn gagn Jannah. Wi, li ti vivan, dan so bann paran inn vinn vie, me li pa'nn gagn Jannah. Kone kan ou pe okip ou paran, mazine, ena enn dwa ki Allah subhanahu wa taala ansegn dan Koran. "Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." O Allah, fer gagn pitie lor zot, parey kouma zot ti gagn pitie lor nou kan nou ti tipti. To ti tipti, ti pe lav twa, ti pe bengn twa, parfwa fek fini sanz twa, fek fini bengn twa, to'nn fini kaka dan to linz, re bizin bengn twa, re bizin lav twa. Parfwa to fini bengn twa, to re vomi lor twa. Parfwa bizin pas lanwit ar twa. Landime al travay, me pe bizin pas lanwit ar twa, to pe fer lafiev, pe bizin met konpres, mete, tire, mete, tire. Pe marse, kouma poz twa lor li, to plore, bizin trap dan lebra, marse, marse, fer ale vini enn nwit. E to bliye sa mama, papa la. Zordi, li sifi pou get bann zanfan kouma pe koz ar mama, papa. E bolom, sa bann parmi bann bon, mo pe dir ou, hein? E bolom, bolfam, tir manze. Bolom, bolom. To tour pe vini, bena. Tansion dan to tour, ale, vie siko. Tansion, to pe krwar, to seki to pe seme la, la, to pou gagn pli tigit. Non, gagn pli boukou, ha? Tansion, to gagn klak, to pa tir manze dan ler. Enn mama, dan Kan Levier, apel mwa enn fwa. Telefonn mwa, "Bhai Reza, mo garson pe bat mwa." Hein, ou garson pe bat ou? Vinn namaz sa, sink fwa, wi, Bhai Reza pe bat mwa. Mo dir, "Ale, mo vini." Mo pran lekip zenes, mo debark kot li. E mo dir, "Mo al rins li divan so mama." Inn pran lekip pou ale, pou rins li, pentir li bien. Mo rant laba. Kot li la? Intel vini, Bhai Reza pe rod twa. Vini. E intel, to'nn bat to mama? Wi, Bhai Reza, bat li. Kifer to'nn bat to mama? Li dir, Bhai Reza, mo reponn ou sa kestion la, mwa. Selman, avan mo reponn ou sa kestion la, dir mo mama reponn sa kestion la, li. Dimann li, kifer li, li bat so mama. Papa inn mor, nani res ansam ar zot. Savedir madam la, so mama res ansam avek zot. Tifi la bat mama. Mo dir li, "Kala vre sa, ou bat ou mama?" Li bes so latet anba. Li pa get mwa. Li pa reponn mwa. Mo kriy nani la, mo dir, "Nani, vremem ou tifi bat ou?" Mama, "Wi, Bhai Reza, mo tifi bat mwa. Boukou bate li bat mwa parfwa." Kifer? Pa'nn fer louvraz, pa'nn fer sa, pa'nn fer sa, pa'nn fer sa. Mo dir li, "Bon, ok." Mo vir, mo leve, mo ale. Mo leve, mo ale. Kala la dir mwa, "Ou ale? Ou ale, Bhai Reza?" Mo dir li, "Wi, mo ale." Seki ou'nn gagne avek ou garson la, aperitif sa. Lantre sa. Pla de rezistans ankor vini la. Ou pou gagne la. Li dir mwa, "Be pa pou dir li nanye?" Mo dir li, "Non. Seki ou pou'nn fer, Allah pe defer ou la. Mo pa pou kapav rant ant ou avek Allah, mwa. Ou'nn bat ou mama, me ou ena boukou bate pou gagne la. Pa enn, ou ena trwa garson, enn to premie la, inn bat ou la, 16 an. Li pa ankor gagn 18 an, li bat ou la. 16 an, ena enn pe monte 13 an, ena enn 5 an par deryer. Koumans prepar ou figir, tir foto, gard la, pou pa to kapav rekonet ou pli tar. Ou sem pikan, ou pa kapav expect pou rekolte liksi long time. Ki pou gagn kan sem pikan? Enn pikan. Wi, parfwa, dan lom la manz lavi. Wi, mo konpran. Mo dir sa, nou osi ti zenes. Zot osi, avan zot vinn, ti zenes. Zot osi, zot ti trouv zot papa manz lavi. Me selman, ena enn zafer ki apel adab. Ena enn zafer ki apel akhlaq. Ena enn zafer ki apel respe. Ou kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trouv enn papa pe marse, trouv enn garson pe marse. Garson la pe mars par devan. Li apel garson la. Li dir, "Kisannla pou twa sa vie dimoun la?" Li dir, "Mo papa sa." "Ah, ou papa sa?" "Wi, mo papa sa." "Abe, ou mars par deryer, li mars devan." Get din kouma inn pran kont sa bann tipti, tipti detay. Normal, ou papa vie, ou zenn pe mars devan. Me si li bat ou par deryer la, ou pa pou kone? Si li tonbe par deryer, ou pou kone? Fode dimoun kriye, "Ou bay, bay, ou papa inn tonbe." Li mars par deryer, wi, li mars dousman, pa fer nanye, aprann mars dousman. To lipie pa pou ize plis sa. Get sa kalite respe ki montre la. Kan pe koze, enn apel enn de frer. Kan pe koze, ti frer inn temwagn enn zafer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe pran temwagnaz, ti frer koumans koze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, pa koze twa. Twa koze." Gran frer dir, "Ya Rasoul, mwa mo pa trouv nanye, mwa, li, li trouve." Li dir li, "Non, twa koz avan, parski twa gran frer. Li ti frer. Kan to fini koze, to prezant li, to dir, lerla li, li koze." Akhlaq, adab, zordi sa bann kiksoz la pe disparet. Zordi ou trouv zanfan kouma pe koz ar gran dimoun. Subhanallah. E bann paran la kontan de. E mo piti koyas. Kontan. So piti maltret so frer, li maltret dada, li maltret dadi, li kontan de dir, vakabon. Kontan. Me kan vakabon pou trap twa, mo krwar. Kan to pa'nn korize, kone lontan, lontan, enn gran dimoun get enn zanfan, zis get li sa. Ou trouv zanfan la, li balanse, ale, al kasiet anba lili. Zordi, gran dimoun la get zanfan la, zanfan la get enn kalite traver, gran dimoun la al kasiet anba lili. Ki ou krwar, ki le dan, gete isi, pa ki le. Get dan figir koumsa. Lontan pa gagn kalot ki koup bien 180 degre la. Bann sa dir, non, pa bat zanfan. Allah, pa bat zanfan. Non. Kot bizin korize, bizin korize. Li pa posib ki nou otoriz zanfan mank respe paran. Sa Ramadan la pa gagn drwa traverse koumsa. Remet bann pandil aler. Remet lord dan nou lakaz. Nou bann madam inn pran labitid, to kone, mo pe al kot mo ser, hein? Pe al kot to ser, pe al kot to mama. An to pe dimann mwa la, ouswa to pe inform mwa la? Ena enn diferans sa. Eski mo kapav al kot mo ser? Eski mo kapav al kot mo mama? Ouswa nek pe dir, "Eh, mo pe al kot mama la, mo pe al kot ser la." Non, enn pous to lipie, to pa gagn drwa tir andeor lakaz san permision to mari. Zordi, ou trouv madam, kouma dir sa zom la, kan li marye, inn bwar dile, dir wi, wi seri, non seri, wi, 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 wi. Enn sign qiyama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan qiyama pou koste, l'homme obéira à sa femme et désobéira à sa mère. Pa kapav. Mama avan, madam, dime ou kite, ouswa ou kapav marye de, ou kapav marye trwa, ou kapav marye kat. Dime li mor, ou marye enn lot, ou divorse, ou marye enn lot. Selman mama pena ranplase, enn sel ki kapav vinn donn nou nesans. Pa'nn pas par 10 vant sa. Mama enn sel ena, papa enn sel ena. E sa mama la, sa madam la, ki, kan li pe gagn margoz, kan li pe tann mwa koze, ki, ah, li pe denigre madam, li pe dir, enn misie bizin obeir so mama. Wi, parski dime to pou enn mama, twa. Dime to pou ena zanfan, twa. Kan to zanfan pou marye, tansion, kouma dir, to gagn kou la, to belfi rann twa, ouswa to zann rann twa. Lerla pou katastrof. Sa Ramadan la pa gagn drwa traverse, bann frer. Mwa pe koz ribadat avek ou. Ribadat osi, sa enn masjid depi lontan mo kone. Nou frer ti la, Dokter Emery, inn fini kit nou, inn ale. Allah protez li, Allah pardonn li, inshallah. Allah met nour dan so kabar, epargn li pou azab lekab e akord li enn plas elve dan Jannatul Firdaus, inshallah. Kifer mo pe dir sa? Li ti enn dari. Ti mama li ti kot mwa masjid pe fer leson. Ti mama mo ti konn li masjid Ti Verze. Otan masjid ki mo kone bay Dokter Emery ti pe ale. Dokter Emery ti pe ale. Ti lor dawa. Inn ale. Pa imazinn, pa bliye pou imazinn bann mor dan zot dwa. Parski imazine, kan ou pe dir bann dwa pou enn frer, bann anz dir amin, e pou twa osi parey. Pa ezite pou dimann dwa. Pou dime, e ansegn ou zanfan osi dimann dwa. Pou dime, li kapav dimann dwa kan ou mor. Amenn ou zanfan ver ledikasion din. Donn li ledikasion sekiler osi, selman anmemtan, donn li ledikasion din, bann frer, bann ser. Parski san ledikasion din, nou pa nanye. San ledikasion din, nou vinn zanimo. Nou nepli ena feeling pou nou mama, papa. Nou nepli ena feeling pou nou zanfan. Nou nepli ena feeling pou lasosiete. Pena sa din la. Din, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer kado ki ou kapav donn ou zanfan, se ledikasion din. Pa loto, pa rises, pa later. Ledikasion din, din Islam. Enn mwa Ramadan, pa gagn drwa pase la, ki pena sanzman dan nou prop lavi. Bizin ena sanzman. Bizin ena sanzman dan nou lakaz. Bizin ena sanzman dan nou madam. Bizin ena sanzman dan nou zanfan. Inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa taala dwa ki Allah subhanahu wa taala li fer nou vinn parmi bann ki gagn taqwa Allah apre sa mwa beni de Ramadan la. Ki Allah subhanahu wa taala fer nou vinn parmi bann ki lir Koran avek konpreansion. Ki nou reinstaur lektir Koran dan nou bann lakaz. Zordi bann lakaz mousalman nepli konn lir Koran. Nepli konn lir Koran. Pe bizin parey kouma lepok lontan, apel miadi, apel imam, vinn lir enn tigit. Ti fek ena maryaz, vinn lir enn tigit lakaz kot mwa. Non, pa kapav. Enn mousalman bizin konn lir Koran. Mo bizin kone ki mo Rab inn donn mwa kom gidans dan sa Koran la. Nou bizin konn bann faver la. Nou dimann Allah dwa ki li reinstaur Koran, so lektir ek so konpreansion dan nou bann lakaz mousalman, inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa taala dwa ki li pardonn nou, pardonn nou bann erer, bann mankman, bann febles. Ki Allah subhanahu wa taala li pardonn nou bann pese, pardonn nou bann gran dimoun, bann mama, nou mama, nou papa, bann ki finn fini mor, bann vivan osi. Nou dimann Allah subhanahu wa taala dwa ki Allah subhanahu wa taala napa fer nou mor, exsepte ki nou mor dan leta soumision lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa taala dwa ki Allah subhanahu wa taala li epargn nou kont azab lekab, li met nour dan nou kabar, ki Allah subhanahu wa taala li fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafa'a zour qiyama, e ki Allah subhanahu wa taala, parey kouma li finn reyni nou la, pou aprann konsernan so din, reyni nou tou ansam dan Jannatul Firdaus, inshallah al-aziz. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E eskiz mwa si mo servi kelke lexpresion ki kapav bles kikenn, tel pa mo lintansion. Touzour, nou prezant leskiz si zame kiksoz ki nou dir inn ofans. جزاكم الله خير. السلام عليكم.